A lu ai, chyoi pra ai laban jahpawt manap jau, kabu hpa kamung kaja mungga punra kaw na yawng hpe hkap tau hkalum la ai. Hkum tsup ai sakse ngu ai ga baw kata kaw, mungga hpe jawm myit mang n-gun la ga. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Hebre daw kaba 12 kaji 1, ya ndai hte wa law la ai sakse ni gaw, anhte hpe sumwi zawn wang kawan da mi ai majaw, anhte mung numdaw numdan re ai lit nlang hte hte kap loi la ai yubak hpe kau da nna, makam masham a npawt nhpang hte jahkum tsup ya ai wa Yesu hpe azi yu let, anhte gat na matu san da ai lam hpe shakut sharang rai gat shadu wa ga. Ndai chyum daw gaw, Hkristan ni hpe myit jasu sharawt ya ai nsen kaba langai mi re ngu na mu lu ai. Law la ai sakse ni gaw anhte hpe sumwi zawn wang kawan da mi ai, nga hpa baw sakse ni re ta, ngu na lahta kaw hti yu ai shaloi, shawng na makam masham kaji kawa ni gara hku na shakut shaja let makam masham hpe gaw gap lai wa sai, ngu ai sakse ni rai nga ai. Sakse ngu ai gaw ndang kau, nyet kau, shaprai kau n mai ai lam re. Ya anhte shindu aman sinpraw sinna dingdung dingda mada dat yang e lamu gaw shakum zawn anhte hpe wang kawan da ai. Yu dat yang dai kaw sha htum na zawn re, rai timung, lam n chye htum ai. Ndai mungkan gaw jahtum ngu ai madin nga ai. Dai madin kaw na lai jang htum n chye ai lam gaw anhte hpe hkap tau nga na re ngu ai sakse rai nga ai. Hebre laika ka sara wa hku na, jahtum ngu ai madin grai n du yang, Hkristan ni gara hku hkawm sa hkyen lajang shajin la lu na matu gaw, nanhte hpe wang kawan da ai, law la ai sakse ni hpe yu nna dum mu, sharin la mu, ngu ai masa rai nga ai. Dai ni anhte a prat hkrun lam hta, mahkrum madup sakse ni law dik hkra nga na re. Ngai mung, n tsawm n htap ai hku nga pra lai wa sai yubak mara ni a majaw, gade daram, tsinyam tsindam hkrum sha lai wa sai sakse ni, dai tsinyam kaw na, Karai Kasang gara hku nna hkye shalawt la ai sakse ni, law dik hkra ngai hpe e wang kawan da nga ai. Ya mung, dai sakse shakum ni hpe htu kanaw je nna mara naw tam hkawm na nga jang gaw, manu mana n hkru ai wa ngai rai sai. Tsinyam tsindam gaw naw hkap tau nga chyalu re. Ya gaw, ndai sakse ni wa shani shagu ngai hpe madi madun taw ai re majaw, ngai grai sharai sharin n-gun la nngai. Ndai sakse shakum ni hpe n tawt lai gwi sai. Anhte hpe wang kawan da ai sakse ni gaw, anhte sak hkrung lam hpe shakung shalet shapan la ai lam rai ra ai. Hkristan sak hkrung lam gaw, hkrun lam hkawm taw ai, shing n rai, shingjawng poi shang taw ai ginsup ninghkring hte bung ai lam hpe mung, dingdaw da nga ai. Ginsup ninghkring langai gaw, atsang awang kasang kalang rai ginsup lu na matu gaw, shi hkum kaw hpun da ai, awung awang re mahkra hpe raw sharun kau na re. Dai zawn sha, Hkristan ni hpe kap loi la shangun ai yubak hpe anhte koi kau ra ai. Bai na, numdaw numdan re lit ngu na tsun da ai. Anhte shut lai wa sai yubak mara lit e kamyet da na shawng de n lu sit ai, gyit hkang da ai. Htawt sit timung, yubak lit gun da re majaw, yubak mara sha bai shakap lahkawn gun la la rai na, gade shakut timung n lawt lu ai. Dai lit hpe Yesu gun la kau ya na, kamsham wa na npawt nhpang hpe de ya sai. Anhte kraw kata kaw tara agyi tai ya nna, awng dang ai ginsup ninghkring byin hkra lam madun ya ai. Hkum tsup dik ai sakse gaw Madu Yesu Hkristu re. Yawhan daw kaba 10:25 kaw, shi galaw ai lam mahkra gaw shi a lam hte, shi kawa a lam sakse hkam ai re, ngu na tsun da ai. Madu Yesu gaw anhte a matu hkum tsup dik ai sakse rai sai. Madu Yesu hpe kadai mung shingdaw lu na n re. Lani mi anhte lam yawng hpe hkum tsup hkra sakse hkam ya na wa mung shi re. Yawhan 14:6 kaw Yesu gaw lam re. Yesu ngu ai lam hpe azi yu na kagat jang, anhte lam n shut na re, pandung du na re. Hpilipi daw kaba 3 kaji 14 kaw kasa Pawlu mung, hpang maga na rai hpe malap kau nna, man ang ai rai hpe chyan la let, Hkristu Yesu hta e Karai Kasang a grau htum ai shaga la ai lam ngu ai kumhpa hpe lu la na, pandung du hkra ngai shakut, gat shachyut nngai nga. Gat shingjawng ai poi shang taw ai wa gaw, yu nga ai shawa masha a n-gun jaw marawn jahtau ai nsen a majaw, manu mana n-gun lu nna, atsam dat shakut sharang nna, pandung du hkra, ningtawn kumhpa shagrau hkra, kagat na re. Dai ni anhte hpe wang kawan da nga ai law la ai sakse ni gaw, anhte hpe awlaw n-gun jaw nga ai re. Dai sakse ni a majaw, Karai Kasang a mai kaja tsawm pra lam hpe grau grau na mu mada hkawn hkrang let, Karai Kasang myit du myit dik ai Hkristan sak hkrung lam hpe anhte gaw gap la ra ai. Anhte Hkristan ni yawng myit mada ai pandung du wa lu hkra, hkum tsup ai sakse ngu ai Madu Yesu hpe atsi yu nna, shakut sharang rai gat shadu wa ga law, ngu na kabu hpa mungga hpe tsun ginlen dat nngai. Chyeju kaba sai.